Hi everyone, tini tei kaisa video kwtal norok bwskango twi phaikha, hwnkhe norok nugwino buji tongkha na tamo wngkha mo. Hwnkhe nokno ang swkang video rogo je saka ang nokno ani jewellery collection phunuknai hinwi, hwnkhe abono kaisa tini video twi phaikha ta. Hwnkhe norok nainai di oro tamo tamo tong, mo hwnkhe ani churi ja tongmani ta. Bo bai ani bwkha nangjak, bo bai ani buphuru paimani abo joto ang nokno sai khwna rwano. Hwnkhe waisa nainai di ani churino. Churini stand je tongmani abo ta wansuk keu kuno artist je e churini stand no swnamkha hinwi, mo ang nijeno swlammani e churini stand. Hwnkhe nok nukha na, ar pore oro tongo ani earrings rok, ar oro hwnkhe ani jewellery set, hwnkhe oro bo tongo ani churi, hwnkhe oro bo churi, hwnkhe oro bo ani jewellery set tongo, hwnkhe oro to earrings tinta tongo, hwnkhe oro bo ani earrings tongo, hwnkhe oro bo ani koyekta totrani mala rok tongo, bwchangni rok, hwnkhe o aro koyekta manwi tongo. Nokno jotono kaisa kaisa khe phunukgano. Oro hinkhe ani Kailabarini manwi koyekta tongo, abo nokno phunukgano. Hinkhe tho tabuk kaisa kaisa khe joto nokno phunuknai, bubo buphuru paikha, busuk ri paikha, joto saimaya phano motamuti kaisa kwnwi saimanai, bubo sabo ang tamo rwkha, bubo buroni paikha, busuk khe paikha. Hinkhe tho tabuk kaisa kaisa khe nalai sinai. Hinkhe puila wngkha mo. Mo bo ano pai rwmani wngkha baba wngani swkang, Ikphai o pori tongphuru aro Children Park o Bosro Mela wngo, Bosro Mela no wng anna. Iyo Bosro Mela wngphuru bo ano mo 50 tenga ri pai rwmani. Hinkhe ang mo market naithokjak kintu ang mo waisa phano kaina kho. Bo saimaya, bo kisa bwkha koblop la khe pai rwphuru khe to pai rwkha, olo khe tai nwng kare kan kaina bo abo tei khel khaya o kanphuru se hinai buphuru paikha. Khe yaboni ta mo ano pai rwmani bo aphuru tabuk khe tei kaisa. Mo khe ani ama ano pai rwmani Mela God ni. Ang kaijakmano olo pai rwmani mo. Ano 250 taka rw, kintu mo, mo hai design na, mo kisa alada design tongmani se ang mo hai khe design khaina se o mono. Khe mo hai khe tei kaisa, mo ang mo 2019 o paio, ko Agartala o, o saphuru paimani. E red colour ni ang kaisa dress paikha, hinkhe aphuru mo painamani. Imo o Bihari rok tongya da Agartala o, ko bwsa bwsawi phalmani, e borok aroni paio. Mono khe to norok nukbaijak, ang mo Mama Garden Kailabari swkang paimani, Bisramganj bazar ni. Hinkhe ang mono mang jero thangphuru phano kanjago, belai naithokjak hinwi. Hinkhe abono ano mwnai khoroksa comment khai swngo, "Bai tamo tai nini earrings kwrwi da nwng mo simi kan?" hinwi. Actually khe ang mo mang kheno hamjakha, haini bagwi ang mo mang kanmani. Taklai bosoro Kailabari o. Ang mo mono hoi 150 najak. Norok lekhai tongdi ani koi jora earrings rok. Hinkhe mo khe tei kaisa. Mo bo ang Bisramganj bazar ni paimani, imo chini nok ganani bokhorok jani Kailabari swkang paimani ang. Mo ang busuk khe paikha mo 100 rok najak kha. Imono to norok nukkhano o dino paimani. Oko samni Kailabari thana swkang wngkha mo. O ayang para o ani mana Kailabari thana swkang paitumani. Mono to ang nono sakana ang 100 ri paitu hinwi Bisramganj bazar ni. Asugo thagya ko tabo tongkha ani earrings. Mo hinkhe tai jorsa, mo hinkhe ano Chennai ni twi rwphaimani. Ang Agartala college o pori tongphuru ang bai ani dol khoroksa bara tongmani, bo ayang ko Lembu sorani. Hinkhe o dol bai ang ek logi no bara tonglaikha, ek logi chwng college pailaikha. Ang college paikhe to ani Kailabari wngthaka, hinkhe bo khe Ikphai o admission wngkha, law porinai hinwi. Hinkhe aro thang bo tei khoroksa dol bai malaikha, hinkhe o dol je somoyo baira thangphuru bono manwi rwphaikha, ano manwi rwphaikha. Hinkhe mo earrings ta aphuru bo rwphaimani Chennai ni hwn. Mo khe tai jorsa, mo bo ang kaijakmani oloni paimani, ang kaisa black colour dress paikha, aphuru black colour bai kannai hinwi paimani tamo. Mo busu najakha muitok ri, mo pura tin hai patla. Pura halka khunjurok kisigajak mo khe. Abono olo hinkhe mo khe ani sikla phuruni earrings ang mo Bisramganj mela ni paimani. Muitok rikha mono hoi 2015 o hinkhe 16, ang to 17 o kaijago, 16 o hinkhe 14 o paikhana, I think. Hinkhe mo aphuru mono hoi ang 50 taka da najakha na 30 taka najakha, ang kisa phano muitok kwrwi. Mar khe naithokjagwi paimani ang o jora, mar kheno hamjaksukha ang mono aphuru. Aboni olo khe mo wngkha ani malik rok baire bwsajwk nogo bena thangphuru Pune ni twi rwphaio. Tola college tongphuru je nogo bara tong, o nogo se ang bara tiya simi se, ar kebo no bara tonliya. Malik rok baire thangkha bwsajwk narok Pune o, aphuru ang borok nok rok nai tongkha ta. Khe borok aphuru ano earrings pai riphai. uncle bai aunty. Hwnkhe emon ta markhe tongthoka, ang mo waisa ta wainwi kankha, pore tei kanjakliya. Apatoto ani joto earrings no phunuk baikha hinwi sai mano. Tai torwi tongkho. Tai kwrwikha, jotono phunukha. Koi jora earrings tongkha nogo ano comment khai sadi. Tabuk hwnkhe ani totrani collection phunukgano nokno. Oro tongo. Hwnkhe mo khe ang kaijakmani olo Agartala ni paitumani. Mo o jora bwrwirokno ang kanmani nukha. Hayung ang paitumani. Norok nugwi buji tongkha na, mo hai aphuru bui jotono kankha. Mo ang hawkers ni paio, hawkers ang mono aphuru 150 khe se paito, matro 150. Hwnkhe ang mono wa bwswk kankha, wainwi kankha. Ani bokong jora kailabari waisa, hwnkhe tei samung kailabari jen phuru waisa kankha, hwnkhe wainwi kankha tamo. Mo hinkhe Mongol Sutro, mo ani kailabari ni. Kailabari phuru kanna hinwi Mongol Sutro paimani, kintu ang kani se maliya. Tangwi hinkhe kailabari o Mongol Sutro kosom kanya, Mongol Sutro kwchak kanna nangkhe. Abo to ang saimaya, ang khe Mongol Sutro kosom paite hinkhe ta mala ba. Mo hinkhe twi rok kisa wngko kala khweri, hinkhe mo to red colour, kintu ei je mala tongmani mala khe kosom, haini bagwi ang kani mali. Khe Mongol Sutro kainai no kaijagwi ma paikha. Hinkhe mono to norok jotono nukha, ang ani mama gadani boba to kanwi thangkha, hinkhe ayang ani bwsani kailabari phuru kanwi thangkha, khe mono to tei kunu phunukna kwrwi khe moni logi earrings jorsa tongo. Kintu ang kanjakya earrings no, tang khe earrings kisa ani bagwi chikon wngo, ani mwkhangni bagwi ta, hai wngwi ang earrings kanjakya. Sudu totra manwi simi kano. Hwnkhe ei totra manwi kano khe ang kisa na naithogo. Sajwng sajwng gosi tongkha ta ang naithogo. Ei hai ta. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe o ani earrings tabuk se tongkha ang nono nahani. Aswk ani earrings simi tongo kono hani. Tantana mo hwnkhe ani tei kaisa earring. Ang mo online ni paimani Flipkart ni, abo bwswk khe paikha mo muitu kwrwikha. Mo hai 499, 399 de 499 wngo na. I think abo ani order o naikhe sai manjani. Mo ang wainwi kankha, ani khoroknwi buaini kailabari thangphuru kanwi thangkha. Kaisa wngkha yang Koliram, tei kaisa wngkha Agartala o. Kailabari ya boba to thangphuru ta Agartala ni hinkhe. O dara songni khe aphuru sakla bai sani bohogo 5 mas tongmani. Imo kan paikha 2019 rogo hai rogo, ang khe mo 2018 no paikha. Khe abono oro tamo, o mono bo norok nukha. Kan kanmani, mo kota hwnkhe mo sab sab kailabari phuru kankha, mo ganan bokhorok phuru kankha, tai monai o sab kailabari phuru kankha mo dobo. Mo ni logi o khunju manwi kwnwi tongo naithokma, abo si khunju manwi chikon, hwnkhe ani khe to mwkhang bo jotono sao batima hai mwkhang kotor, ang bo gosi ani mwkhang batima hai bale hai khe. Bai kisa earrings kotor nango, haini bagwi ang earrings kanjak. Hwnkhe abono olo hwnkhe koimo tei kaisa earrings. O thaichung o je puila earrings phunukmani, dason kailabari phuru kano hinwi, aboni logi mo bo naharkha aphuru. Hwnkhe mo khe ang mono hai 299 no wng na, aphuru se khe paimani, mo bo aphuru Flipkart o paimani. Hai khe rwi, hai khe thangjaknai da. Tai jorsa earrings. Hwnkhe mo khe ang wainwi waitham kankha, tamjani mo kan khe ani mwkhang chana hai wngwi thango. Hai wngwi ang earrings no kasi kanliya, duibar da tinbar jani kankha. Hwnkhe mo niro je pathor tongmani hinkhe e lolai hai pasta tongmani ang mono nugwi mar kheno hamjakha, hai wngwi pai tongmani abo se olo kari pai khe si sitrai thangsio, kani si maliya. Mo khe mwtai gwnang, o kono hani. Mo ta mwtai sido, ang sai simaya mo mwtai ni mung. Pura mala, pura tha si mala. Aswk khe naithokjak kha ang, sanani kok kwrwi. Naithokjak le paikha. Waisa simi se kano, abo ani buaini kailabari phuru, tai kaisa kanjakliya ang khe. Moni logi earrings kwnwi tongo, abo wngkha. Khe mo earrings kuluksa kuluksa chikon khe naithotok. Khe ang earrings bo waisa phano kaina kho, tang khe ang earrings chikon aswk hamjaya, norok bujini thangkha na. Earrings kotor sara ang khapchi chajiya. Hinkhe earrings kwrwi hinkhe besibak bai no kano, chini nogo benan phaikhe yasi yagra kunu jaga kunu invite rok sana thangkhe. Tei kaisa ani kailabari ni necklace. Kaijak phuru ang necklace no kanwi kaijago, rangchak ni ya do bazar ni se. Mar kheno naithokjak kha ang mono aphuru pai phuru. Hinkhe ani kailabari ni ang manwi khwnwi joto Mela Gold ni se paio. Hinkhe kaisa dogan ni no ang aphuru 5,500 ni sudu ani cosmetic, necklace, jewellery aro no ani 5,000 thangkha. Hinkhe moni logi Khunju manwi kwnwi tongo. Khuluksa khuluksa. Mo wngkha, abono logi mo bo baino kano. Chini nogo benen phaikha. Hwnkhe aswkno ani mala o tongo tabuk. Kharap wngwi thang. Mo hwnkhe norok ano o dino nukha na, ang ani dolni Kailabari bai, ani bokono joni Kailabari thangmani, ongko Manipuri mala. Mo kisa rong si kangma hai wngwi thangkha. Mo ano ani nana pai rwo, ani nana mane oko ani amani bini apon moi. Moi phano jottoni kusu nana ta amani moi jottoni se kusu. O nana ano pai rwo, o nana song Agartala tong khe o nana bo aphuru kaisa nakha, abo kaisa nakha hwnkhe nana ano Kailabari phuru kuno rimaya hinwi nana ano mo pai rwkha. Mo aphuru 1200 khe pai o ang. Hwnkhe aphuru no ang tei kaisa pai tukha, o ganthi hai mala. Mo hwnkhe ang 1000 dang kha, mo 1500 ri no aphuru. Tak ba kwlai rok wngkha na, mo kintu ganthi ya, ganthi haino tei kisa chikon chikon bata. Khe mo khe ama bo kankha, ang bo kankha, tei tamo tong, o tei bo tong. Bo phunuk ang matha chabi maya wngwi thangkha. Mo khe ani Kailabari phuruni je bui sikol kolok khe locket kaina da, mo locket na. Busuk naithokmai locket. Abo si sikol hwnkhe emne khulugwi nuko yang yang thapuk rogo kanjakha, locket no khulugwi hwnkhe ta khe locket torokha, sikol hwnkhe pai pai wngwi thangkha ta. Olo hwnkhe muktani mala. Mo ko mwnai chana thangphuru amano rwphaimani hwnkhe ang twi phaikha, kintu ang mono waisa phano kanjaya kho, kisa burchuk burchuk hai nango hinwi kaisa kainwi ang muktani mala no. Moni logi khunju manwi jorsa tongmani, hwnkhe abo khe ani nana nakha, nana ko dadu kwrwi bwla hai khe ayang bo mukta yang kolsa, yang kolsa hwnkhe abono nana nakha ta. Mo hwnkhe ang Bisramganj bazarni paimani, aphuru osani swkang paimani. Ang mono waisa simi se kanwi mansio, Durga Puja ni Anjali ran thangphuru, tei waisa phano kanwi maliya. Mala khe mar khe se naithok, abo se. Tei kanwi maliya, totra sorogwi thangkha, mo choi thangkha, chomani bagwi pathor kaisa da kwnwi bai thangkha. Ang mono tak tei phero subui naphikha, subui nakha phano ang tabuk khe totra sokliya. Waisa totra kaisa bi tongwi. Mo hwnkhe ani bwsakni. Kailabari phuruni ani bwsakni mo. Phanjagwi tongbai. Mo khe hwnkhe tabuk norok bujiwano. Mo Kailabari phuruni ang bwsakni ani. Bwsakni tamo hinmo no ang saisi maya. Bwsakni khe bwsakni, bwsakni mala. Kailabari phuru rwmani, imo ani moini bwsajwk mar khe hamjago. Bo mo nuk kotin sao bai ano rohornai da, rohornai da hinwi agi chwrai phuru da, kwtak bo sikla sokha norok nukha na. O sakla bwsani birthday phuru phaimani. Hwnkhe tei kaisa tongo, omo hwnkhe ani buaini bo bat phuru khana nangnai hinwi paimani ang. Mo jara siya rok hwnkhe haikhe mala kanwi thangkhe phano buikhe uansuk hwnwi mo totra ni mala no. Hwnkhe mo pai bo ri bo thangkha, aphuru ani sakla bwsa 5 mas half drop bohogo aphuru. Hwnkhe tho tei tamo tongkho o tei phunukjaknai tongo nokno. Mo hwnkhe ani Kailabari ni sitahar. Ani Kailabari ni sitahar ama takhon tongkho. Abono olo khe ikoni khe yang twi. Hai, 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 hai. Bah. Hai. Kanwi naigana kaina balok kha. Kailabari phuru je kanma. Bahai nang sabai di, ani Kailabari ni sitahar, tini bai waini rwkha, Kailabari ni dino waisa, tini waisa. Saimaliya, ani Kailabari phuru ang kunu beauty parlour rok naharliya, ani baisong ano sajwkha, kintu ani je sajwknai mwkhangni product rok tongmani, makeup rok, Agartala thangwi paimaliya, o bosoro twi torwi Agartala o 2017 o, Melagoro thangwi paibaikha, aswk brand ni maliya, ang o dino foundation tamoni li saiman, Lakme ni foundation do. Ma, ani mwkhang pura black wngwi thangkha, foundation hamya wngmani. Hwnkhe aboni sato ang Kailabari phuru kisa phano chwnaliya, kosom wngwi thangkha. Ani natural beauty naithokmani hinwi buphuru sabai se. Hai ta. Khulugwi paigana. O, aboni logi tongra thumo ang tei kisa phunukgana nokno. Yang thangkha. Ang aphuru bukungni bui riya diba, Kailabari phuru. Hwnkhe bukungni manwi paitongmani. Haikhe rwi, haikhe, o kaisa jor si sogwi sok. Ani mala. Kaisa sokliya tei duri ba. Hwnkhe ba bukungni sara se ma kaijak chwla aswk naithokma, bwswk naithok saimanmo i jaga ba mar khe naithok. Colouring khai bwswk naithokma paitongmani khe ang aro paiphuru sui naijakliya ta, mane ani yang sore songno. Abo se olo naimani soi se mo iro pherina nango, mo khe aro se er mane tabuk moni ordek nangkho. Mo chwrai bwsarokni bai khe thik ta aro mwkhang ja chikluk sasa borokni bagwi thik. Hwnkhe tei kaisa khe mo khe ani yago rwjaknai. Iro yastem kwtham tongo, abo nok sai manna. Yastem kwtham kaisa ang khulugwi agi kani paikha, o jagani mo. Hwnkhe mo iro kaisa duri kichigwi thangkha. Mo khe jaga khai kano, ar mo hwnkhe kisa hwnkhe kanma. Etho bwskang akung ma chao, ani sakla bwsa tabuk thujak. Bwsai o. Tini gotorok kanai kha bo thuman. Tabuk khe tei tamo phunuk tongwi tongkho. Apatoto no nang jotono phunuk bai khe ani earrings, necklace rok. Tabuk last phunuk sinai. O ani churi. Churi phunuk keno paikha. Khe first mo phunukgano ani lal pola. Polta khulukjak. Hwnkhe mo ang mo bazarni si rangchakni ya. Mo ang jekono Kailaibari rogo thangphuru khe ang mono kanwi thango. Hwnkhe nogo to saka phola kanwi tongo, hwnkhe saka pola ni logi jodi kwchak kwrwi hinkhe kisa phano khapiya wngo, nogo si kaisa kanwi tongo, hwnkhe sakla bwsano bamna wngo hinwi hai wngwi mono khe khulugwi tono, yasi yagra Kailaibari rok ba kunu jaga onusthan rogo thangphuru khe mo kanwi thango. Hwnkhe bala design ta, bala mo jorsa, ang jorsa phano mo ang kaisa se kan kanwi thango, yasi yagra thangphuru khe tei kaisa kanya ta hwnkhe kwnwi kwnwi bala tamo bwrwi kobor da hinwi bui bai hinjaknai se khe bazarni bwla rangchak hiya kwnwi no kanwi thangkha mo bazar ni wngwi sudu kaisa simi kanwi thango. Abono olo hinkhe mo bo tei kaisa bala design no mo khe ang Guwahati o thangphuru paitongmani bo bai baksa thango hinkhe aphuru chini dol tei khoroksa thango chwng bai baksa aphuru paitongmani bala khe. Kotor kotor si mo haino yago cholong cholong habwi thango. Mo chwng thangwi uko Fancy Bazar o thangphuru paitongmani. Tabuk khe mo ang buphuru paikha ang muitok kwrwi thik. Mo khe uko City Gold ni ta. Kisa design gwnang iro kwcharo phak phak tongo, aboni pore khe khum tongo, i hai ta. Hinkhe mo chikonwi thangkha ani yago chakmani tugo, hinkhe ang kanjakya mo. Chikon songwi thangkha, emne to ani yak norom, kan khe thang paiyano, hai phano kan photo kanwi pai bwle olo tikhlaina phuru tugo ta. Habya. O habwi thangkha. Chikinsa hani khorop changwi tongo, hwnkhe tikhlaina phuru khe tugo ta, ta mo hai khe kanwi ma tongnai, olo tikhlai siwano. Tabuk khe o kwnwi churi, moni logi tabuk onek rokom colour tongo, aphuru sikla jora o bui mai churi kotor kotor colour ni kanmani hokar se pai, hwnkhe ang aphuru onek colour ni paikha, sudam tak i kwnwi si tongo, sio ar kwchak kaisa tongo, je bang nok rogo maje muche kano ta, kotor abo khe. Be kwnwi mo sikla phuru ni ani sriti ta phano tongo kho. Abono olo hinkhe mo khe ani moi ni Kailabari phuru moi churi paina thangwi ang bo naithokjagwi ang mo paitongmani. Tola hawkers ni paimani ang mo ta kaisa kaisa kanjakliya, puila puila simi kisa kankha, tabuk khe tei kanjakya. Mo hinkhe iro mot soita tongo, mo hai chikon jat chaita, mo hai kotor jat wngkha kwnwi. Hinkhe mo khe ang Choitro maso Agartala Choitro mela achukya diba 15 din ni aphuru thangwi khoroksa Bihari jwkno aro paitongmani. Hinkhe ang aphuru paiphuru khe bui ma hai lorai gwnang rok siriya, abo si o jora ang paina rwkha, tabuk ani kamo sukha tei paina nangliya, tabuk bui mo hai lolai gwnang churi kan bai hinkhe ang mo ri thangwi makha. Hinkhe abono olo hinkhe norok nang koidin swkang phunukmani ang churi char jora na hwno colouring sini juda juda colouring hinkhe mo to norok nukha ang kanmani jephuru set kanphuru je ani rignai green colour hinkhe churi green colour o total set green colour hinkhe aphuru khe mo kanmani. I yellow hinkhe ta phano kanjaya kho. Waisa phano ang kono ani thani kono yellow colour ni dress se kwrwi kho ta phano je ang matching khai kannani i churi hinkhe haini bagwi mo tongkho, hinkhe mo jorsa. Hinkhe tei jornoi, eko mo hinkhe red, red kankha nang waisa pokhang. Abono olo khe eko blue colour. Be blue colour bo ang koidin swkang je rignai rok kanya da blouse blue colour aphuru khe churi kankha Kailabari thangphuru. Mo hwnkhe ani Kailabari ni churi. Yago jaga se saya. Imo pura dui dojon ek logi busuk khe jan paikhamu. Ang muitu se kwrwikha. Ang aphuru kasi kanbai liya mo. Yago jaga chak liya sakani. Imo kankha, hwnkhe churi kwchak kankha. Abono oro khe yang dojon kaisa, yang dojon kaisa. Chak bai angwi ang ordek toni si ma risu. Taphan tongkho, oro kaisa kwnwi kwchak rok kom wngkha, tangwi hwnkhe ang kwchak nok rogo tongphuru agi kaisa pai sakala bwsakno sakang. Aphuru ang ironi kwchak nanai kankha, aboni kwchak komwi thangkha, hwnkhe tabuk kolokma simo Isor rok logwi tongmani. Hai ta, taphan tongkho. Thwiya sakno tongano mo kanjakya bwla. Tabuk khe tai jorsa mo khe aphuru markhen cholikha, norok nukhe sini thangano. Wngkha ang bo mo markheno kansukha, mo wngkha Agartala Press Club o je somoy gold ni mela wng, o somoy ang narwkmani, aphuru tai jorsa narwkha. Wngkha mo jorsa narwkha, mo bo, mo khe mala gwnang mang tai. Joto mala, mo jorsa, mo jorsa aphuru ang narwkmani mela. Mo hinkhe Bisramganj bazar ni paimani, mo ang takla osa purda paikha, mo ang muitu kwrwikha. Wngkha gold colour ni ek colour. Hinkhe mo ang naithok sukha, kotor da tong, hinkhe borok dogano kotor kwrwi khe ses porjonto ang mono ma tukha. Ta ma to sago koi khai thangbai ta tikhlaina phuru khe. Hinkhe mo ang aswk kaisa kanjak liya tabuk chikon hino. Ani yak kotor bwla. Mo khe tai jorsa, mo khe ani sikla phuruni babu je thana o chakri khai tongmani, khe thana ganani dogano, cosmetic dogano chwng baki cha o, aphuru ang mo nugwi paimani. Ang aphuru kuphur hinwi paiya, i green colour tong hinwi se pai ta, khe green colour ni kisa favorite, aboni bagwi ang paimani. Kintu ang tak jora twi waisa phano rwjaya phano, waisa phano ya. Sikla phuru buya, tak kaijagwi buya, waisa phano ya, ama ni bwskango achukjak, aboni bagwi ang amano ma sao. Tamo tongkho. Phunuk bai khe apatoto taibo tongkho. Mo khe ani sikla phuruni ani kaisa umbrella sutini paimani, i colour ni, pink colour ni, ta halka pink. Aphuru i churi paimani, iro dui dojon tongo. Ang mono aphuru paiphuru paikha, abo se ang kisa phano bwkha uansukjaya je ani o churi da umbrella pura yak to kolok khe, yak to kolok ang bahai khe churi kan manai. Hwnkhe ba churi kanjak liya, hwnkhe ang ta phano waisa phano kanya kho sikla phuru. Jori tongmani, jori hinkhe mar kheno kago. Kisa nang kheno jori kagwi thango. Hwnkhe norok ani churini stand ang swlamani bahai nangkha, comment khai sabai di. Mo tai jorsa tongmani, jorsani bisingwi kaisa bai talangkha, tei kaisa khe ang narwkmani. Mo ang waisa da waini kankha, kintu mo kanwi mar kheno sorbonas wngo, tamo hinkhe moni ei je pathor tongya da, khe pathor ganani je chukha chukha hai tongmani abo rio atkai ri sotonjagwi kichingma hai wngwi thango, hai wngwi ang mono tei kanliya. Khe tei kisa kwchak pola mo jorsa paimani, jorsa bising kaisa ang kanman kanman nosto wngwi thangkha hai kanjakya tei se sito. Khe mo hinkhe ang buphuru paikha ang muitu kwrwi anara tongo aswk si kok, mo khe sudu pathor simi si churio. Hinkhe ang kaijak bai paimani Agartala o hawkar sa thangwi paimani City Gold ni. Iro side soita tongmani, soita ni bisingwi kwnwi ama kankha, hinkhe tei saita tongkho. Hinkhe mo bo City Gold no mo aphuru kaijakmani olo bena thangphuru twmani ta jorsa. Mo khe ano kok sungphuru rimani. Kaisa tong sing. Abo si ama saimaya phu sabo ri khe mo hini. Ang khe je ano ri toni rimani, o ri o ang i churi jorsa mamani jorsa bisingwi kaisa ama kankha, tei kaisa tongkho mo ta phano. Mo aphuru chwng khe rangchakni da na City Gold ni da kuno pala malaya. Khe ama bo saimaya sabo ri khe, khe kwnwi no tongmani khe ama sao ta turi ano kaisa kandi di, ang kanwi nainai jodi rong ka khe uansuknai mo City Gold ni nono sabo ri khe, ar rong ka ya khe uansuk siri rangchak nongo hinwi. Kintu rong kagwi thangkha, hwnkhe bujikha tamo City Gold ni khe, tei kaisa khe ang tabuk tisai ton. Abono olo khe ko tei jorsa mono last, mo bo ang kaijakmano olo no paio, churi kotor, Bisramganj bazar ni. Mo jorsa ang mone 150 da 200 ri paikha, ang aswk muitu kwrwi. Ei haino ta. Hwnkhe norok nukbaikha na ani churi rok, earrings rok, jewellery set rok, bubo bahai nangkha. Comment khai sanani khe o ta pokdi. Tini ni din mar kheno ani bagwi kaham, tang hinkhe ani sakla bwsa ano kisa phano disturb khailiya. Tabuk thwi tong paithak thukha bo 12:30, 12:30 da, 1ta rogo thukana, tabuk kada kada 4:40 tamwi tongo ani sakla, 40 a 4:35 tamwi tongo ani sakla bwsa taphano bwsaya kho. Hingke tho tini i video aswk jora no bahai nang bai kha, bubo nog naithokjak kha, nog nani agini kaila bani tamo kanha tamo kainwi jotono phunuk bai kha, jesuk jora twi tong ta tai rok to kwrwi kha, jebo tong abono phunuk rw bai kha. Ar ani i churuni stand bahai nang kha, jotono ano comment khai sabai di ang salam mani. Mo hingke chips ni boyom si norok nuk na twi bising rogo je mo hai chips ni boyom, mo hai khe chikon khe kolok, abo bo mo ano buronjon twi rw phaikha saimaya, kamo nangan hinwi rw phaikha bo ano, hingke mono ang churuni stand khaina kha ta. Hingke emni ani sikla phuru kaisa churuni stand tongo, abo tabuk kwlaijak je ring tongya da, churi da jeno o ring kwtham abo hingke beng kwmai thangkha, sudu stand kolokma abo simi tongo. Hingke tho tini bagwi i video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok doti malai phina jotono no tata.